nuko rero tukwibaza ingaruka mbi z'umuntu atiyubaha zoba izahe. Rero hariho ibintu byinshi bishobora gushikira umuntu atiyubaha, ndetse ni kujya mu ngeso mbi ugasanga ni wa muntu yigunga, wa muntu afise ishavu rirerire. rero muri ico gihe kenshi na kenshi iyo utubaha ubuzima bwawe uhura n'impanuka zigiye zitandukanye, impanuka zigiye zifise novuga nti zifise ingaruka mbi zishobora guteza mu buzima bwawe ndetse no mu magara yawe. Rero kenshi na kenshi ushobora kugira accident, kuko accident wewe witeje ni hahandi usanga uri kuragendesha ingendeshwa cyane, ugasanga uri kugendera muri 80, ndetse ushobora kuba uri kuragenda wanyoye inzoga nyinshi, ndetse ukuvuga ati naco witayeho, ugasanga urahuye na accident, uteje accident kuri wewe ndetse uteje no ku bandi ushobora kuba wahuye mu nzira cankwe abo uri kumwe mu ngendeshwa. Rero nuko rero ikindi naco urashobora kugwara ingwara zigiye zitandukanye. By'ukuri hari aho tubibagira ingwara zigiye zitandukanye ziva ku byo twihereza ndetse kutiyubaha. Iyo cyane cyane dukonsoma inzoga nyinshi, hari ama hepatite tugwara, hariho ibigiye bitandukanye ama cancer n'ibindi, ariko ivyo byose turagenda tukavyirengagiza, ugasanga nuko nubibuka neza na neza impamvu uriho kwisi, nturiko urumva impamvu waje kwisi, nturiko uratahura ibigiye bishika mu buzima bwawe. Rero kugwara ingwara zigiye zitandukanye, urashobora kuba uri mu buyobe ugasanga uhakuye ingwara zifatiye mu bihimba vyirondoka, ndetse ugasanga uratwaje imbanyi utifuje, ndetse n'abamige mugasanga biko batwara imbanyi batifuje. Muri ico gihe rero haravamwo ibintu bigiye bitandukanye, kuko urashobora kuavorta kuko utabuzi nyeneyo, cankwe nyeneyo ntayemere, cankwe ukavuga uti none bigende gute, uyo mwana ugasanga uri kuramuta mwibarabara, cankwe naho umuvyaye umwibarutse ugasanga wa mwana ntaronse ibisabwa, kuko ntihari bwagere ko wibaruka uwo mwana, ntihari bwagere yuko umushira muri bije n'ibindi, ugasanga umwana ariko arahura n'ingaruka mbi wewe ubwawe wamuteje, wewe waje kumushira ku isi hataragera. Nuko rero hariho rero ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ingaruka mbi zigiye zitandukanye. Kenshi na kenshi iyo utiyubaha hariho abantu bakwinuba, usanga uri kurinubwa mu kibano, uri kurinubwa aho ukorera ndetse ku mashuri n'ahandi, kubera ko udashoboye kwiyubaha. Bakavuga bati ujya muntu niyubaha, mbega twogendana nawe gute, mbega twojana he, mbega ni twomupresenta he, uyo muntu nukuri nitukwiye kujana nawe. Rero muri ico gihe usanga abantu bariko barakwinuba, usanga abantu batariko baremera yuko mushobora gufatanya urugendo ndetse cankwe mukorane ibi na biriya. Neza neza ingaruka mbi zozo ntizibura kandi sizike cyane iyo utiyubaha, kuko hariho ibigusubiza inyuma, ugasanga nuriko urashika kure. Gushika kure ni handi uba ufise indoto zishika kure, kuko nimba waramaze kwiheba, waramaze kuvuga uti n'ubundi ntaco maze, ntaco nzimarira, n'ubundi ntaco nzogerako, n'ubundi naracitse intege, muri ico gihe uzosanga wewe ubwawe utashitse kure kumvo zigiye zitandukanye, kumvo ziboneka yuko nawe ubwawe ntiwiyizi, nawe ubwawe ntiwibona. Rero kudashika kure biva kenshi kutiyubaha, kutubaha ubuzima bwawe, kutiyubaha, kutimenya icurico. Rero ni vyiza ko wo kwamuvuga uti nje ndafise ihangiro, ndafise ico nshaka kugerako. Rero kwama mu njyane navyo ni vya bindi bituruka kuba utiyubaha. Umuntu atiyubaha ntashobora kubaha abandi. Nimba udashobora kwiyubaha, gute wo kubaha mugenzi wawe? Nimba udashoboye kwiyubaha, ni gute wo kubaha umukolege wiwawe? Kenshi mwama mu njyane kubera ko nawe ubwawe ntiwiyubaha. Neza na neza ushobora gukora ibimutitaza kuvuga uti n'ubundi naco bimbwiye, n'ubundi nanje naramaze kwiheba. Rero ni hahandi
shobora kubaho nanje tsitaza abandi. Rero usanga uri kuratsitaza abandi kandi utari kurabubaha kuko nawe ubwawe utiyubaha. Rero kwama mu njyane ni bibi cyane kuko usanga ataho bikugeza ataho bigushikana. Rero igihe usanga kwiyubaha byanse gose bigashikaho bigugeza ku rupfu. Hari abantu badashobora kwiyumvira yuko kutiyubaha ko bishobora kubageza ku rupfu. Reka ndakubwire, nimba warakoze ibigiye bitandukanye ugasanga uri kurasimbuka imanga kutiyubaha, kuko utiyubaha utubaha ubuzima bwawe, cyangwa uri kuranywa izo nzoga nyinshi zirengeye amagara yawe, mbega wibaza yuko inyuma y'izo nzoga uri kurakonsoma bizogenda gute? Mbega hazobandanya hazoba ubuzima bwiza n'ubuzima bubi, kuko urashobora kugera no ku buzima bwa nyuma, kugera ku rupfu. Hariho benshi bahakura ingwara zidakira. Izo ngwara zidakira aho zikuganisha ni hahandi nyene ni ku rupfu. Ni hahandi ushobora kuba waramaze kuandura ukanduza n'abandi kubera kuvuga uti n'ubundi ntaco bintwaye, n'ubundi ndi wundi bavuga ko ataco nimariye, n'ubundi narihevye, ufise akabonge. Rero ni kenshi na kenshi dukunda kubibona, ni kenshi dukunda kubona ivyo bishikira abantu, ugasanga kwiyubaha bigiye biteza ingaruka mbi cyane. Mbega rero twokwibaza twokora iki kugira ngo twiyubahe, twokora iki kugira ngo twubahe n'abandi, twubahe ubuzima bwacu, twubahe n'abagiye batandukanye dushobora kuba tuubanye cyangwa tugendana. Rero ikintu ca mbere twokora nuko tworondera abagenzi beza. Kurondera rero abagenzi beza biratuma nimba wari ufise akabonge, umugenzi mwiza arashobora kukuba hafi kakabonge kagahera. Umugenzi mwiza arashobora kugutega amatwi akumva aho ugwaye, akumva aho ubabaye, akagufasha. Umugenzi mwiza arashobora kuba ari wa muntu agukurikirana, wa muntu agubabara, wa muntu ashobora kuvuga ati ndazi mugenzi wanje faiblesse ziwe, ndazi hananirirwa, ndazi aho ashobora kuhagurukira, reka ndamuhagurutse, reka ndamucumbagize. Uwo mugenzi mwiza rero arakenewe mu buzima bwawe, arakenewe muri bya bindi byose ukora, arakenewe muri ya magara yawe kugira ngo akugide, kugira ngo akwereke akarorero keza. Ni byiza rero ko tworondera abagenzi beza bama bari kumwe natwe. Ikindi rero cya kabiri twokora mu buzima bwacu kugira ngo tubashe kwiyubaha, nuko twofata gufasha abandi baturi iruhande. Ni byiza rero neza na neza, ni byiza rero kwama dufasha abandi kwiyubaha kugira ngo nabo bamenye kwiyubahisha. Rero iyo tubaye hafi y'abantu bacitse intege, babandi bihevye, turashobora kubereka akarorero keza kugira ngo nabo bashoboye kwiyubaha, bashoboye kwiyubahisha, bashobore ndetse no kwiyubaha. Kuko nibiyubaha natwe bizotubera akarorero keza kugira ngo dushobore gutera imbere. Rero ni byiza yuko twokwama tubera akarorero abandi, tukabafasha kwiyubaha, tukabafasha kwiga kubaha ubuzima, kwiyubaha ndetse no kwiyubahisha. Rero abo bantu nibiyubahisha ntibazoza natwe baduteshe agaciro cyangwa batume batubera igitsitaza, batubera ibitsitaza. Muri ico gihe uzoba wakoze ikintu gishobora gukinga ubuzima bwawe, gishobora gukingira n'ubuzima bw'uwari we wese azoba ahari aho hantu. Kuko si umuntu yiyubashe, nanje bizombera akarorero keza ko kwiyubaha. Nimba nawe akoze ikintu ciza, naje bizombera akarorero keza ko gukora ikintu ciza cyane. Rero ni byiza rero ko twokwama dufasha abandi bantu kwiyubaha ndetse no kwiyubahisha. Rero hari ikindi kintu rero twoshobora gukora cyane cyane, novuga ni hagati na hagati ku bavyeyi. Rero uyu muntu ashobora kugwara akabonge, cyangwa uyu muntu ashobora kubaho yiyanka, yarihevye, ataco abona yuko ataco amaze, nuko biba vyahereye mu mizi. Rero bavyeyi murashoboye gufasha neza na neza abana, kubigisha kwiyubaha, kubigisha gutangura kwiyubaha, kuko umuntu yiyubashe
akubaha ubuzima bwiwe abatanguye kumenya abazi neza no kukingira ubuzima bwiwe kuba no mu ngorane abazi neza ati izi ngorane ndashobora kuzihanganira cyangwa ndashobora gukora izi ngorane zigahera. Fasha abana banyu kubereka kumara ingorane zabo mu gihe mwebwe mudahari, bigishe kwihanganira ibibazo barimwo, apana kuca wewe uba mu bibazo vyiwe cyangwa umubere ahari. Ego si bibi ariko gerageza ube kure kure cyane kwishira muri ca kibazo cy'umwana wawe. Nimba yatashe ku ishuri bamukubise, nuca ugenda ku ishuri ngo ugiye gushwana, mwigisha uti mbega yagukubise kubera iki, wewe wamukoze iki, mbega byari bihereye gute, mbega mufitanye ubucuti bungana gute. Muri ico gihe umwana uzoba uri kuramwigisha kwiyubaha ndetse no kwiyubahisha, ndetse uzoba uri kuramwigisha kwivana muri vya bibazo ndetse no gukemura ibibazo vyiwe ari wenyene. Uwo mwana niyaza gukura akazokura mu buzima bwiwe, nazoba ari mu kibazo runaka azomenya ngena civanamo. Rero bavyeyi twige cyane cyane gufasha abana kubigisha kwiyubaha, kubigisha kwivana mu kibazo, kuko uwo mwana niyakura azomenya avuga ati jewe ndazi kwivana mu kibazo niyubahishije, ndazi neza kwihanganira ibibazo kandi niyubaha. Rero muri ico gihe umwana niwe dukwiye cyane guhagarara ko cyane kugira ngo twubake kazoza kejo, twubake uburundi bwejo, twubake aba journaliste beza, twubake cyane cyane abaganga beza ndetse n'abagiye batandukanye. Rero ni vyiza cyane ko twohera mu mizi aho nyene mu bana, tukabigisha kwiyubaha ndetse no kwiyibahisha, tukabigisha gukemura ibibazo batarinze kwiyanduza ndetse no kwanduza abandi badakwiye kwikura ko icubahiro. Rero nuko niko twagakwiye kubigira, kuko iyo ushaka guhonya ibiti ubihera mu mizi. Reka rero natwe mu gushiraho ibiti ndetse mu gutera ibiti tubivomerere, tubihere mu mizi ndetse tugende turavomerera n'amashami yavyo.